di raja i tulang ni hela nami. Hata ni natuatua na mandok, jolo tiniptip sanggar inda baen huruhuruan. Jolo sinungkun ma marga asa binoto partuturan. Marga dia ma tahe tulang ni hela nami? Mauliate ma ampara ni haha ni partubu nami di partuturanta on ala ni hela nami. Dison ro do hami, ima sian suhut marboru marga Siburian. Di naung hot ripe boru nami ima tu beremu. Hata ni natuatua na mandok, hot pe jabu i hot margulanggulang, boru ni ise pe dialap bere i, tong pe boru ni tulang. Ala ni ma raja ni haha doli, di naung hot ripe boru nami dohot berem. Ala huanggap hami na sisada boru do hita di parumatanggaon ni anakta dohot borunta. Ala ni i dison ro hami mandapothon hamu di naung hujalo hami godang sinamot ni borunta i. Ala ni tung sadia pe na tarpasahat hami, ndang ala ni na godang niatan, ala otik ditunggalhon. Sititi sigompa ma hotang godang pangarahutna, tung otik pe sinamot ni borunta i na hupasahat hami, dipasupasu Tuhan godang ma pinasuna. Pasahat hamu ma, pasahat hamu ma. Mulak ma muse, mulak, anu ma muse jalan. Jadi songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Taruli do hami. Jadi, ganjang ma umurna. Sama dulu. Jadi, molo adong pe angka na hurang boru, kan boru marga Siburian on, marga Siburian. Ego marga Siburian kan. Jadi angka na hurang lobi, karena kabupaten Ngau. Mulai pernah marga Siburian. Marga Siburian, ima saudara. Mauliate ma. Amang na malo nami. Asa masisabean hami dohot ampara nami, tulang ni hela nami. Asa baen amang na umpantusi.